Ini hanya untuk anak-anak atau yang sakit. Singkat saja tuh tadi. Dia masih berlangsung. Dia sampai di sini nih. Satu gempa letusan. Satu gempa letusan yang di apa tuh? Yang di mana? Bidang mitigasi bencana geologi itu kita masih di 2 kilo. Pas sampai di desa sebelah Lamawara itu pas ada letupan, lalu orang semua teriak lari ke rumahnya masing-masing itu kan. Mau yang lebih utama kan itu orang ambil dokumen-dokumen penting, orang sibuk begitu tapi ambil dokumen penting lalu orang duduk dalam rumah, ternyata pikir gempa jadi orang keluar rumah, keluar ternyata hujan batu datang. Kita takut ada kecurian apa barang berharga, jadi kami untuk sementara kami tunggu sebentar untuk apa bisa kawal, jaga jangan sampai ada kecurian apa. Jadi saya arahkan banyak linmas masih di sini untuk jaga keamanan dulu. Nanti sore kalau lihat keadaan seperti apa baru kita bisa lari ke sana.